Эй, молодец, молодец. Эләккән үзебезнең. Рус дип дигән уенны уйнап алабызмы? Әйдә, шуны уйнап алабыз. Әйдә, уйныйбыз. Алар матур итеп бии белгәннәр. Әйдәгез кош кулын уйнап алабыз. Әхирәтләр, әллә бер киләсе тармакларында йырлап алабызмы? Сызгынмы инде ул? Табам сыерын сат алып җибәр кәкәй. Ите дә бар, сөте дә бар, малы була да. Әй, молодец. Бие әйдә, бие әйдә, бие әйдә устара. Бие бие устара, бер аягы кыстара. Әй, Әбекәем яшь чагында биегән дә биегән, әле төшеп биер иде, катышып йөре эрегән. Кәзә сөте, кәзә сөте, куе була да була, тамагың тук, өстең бөтен, әйдә дула да дула. Ишегалдың күбәләк, осы бире күбәләк, берсе озын, берсе кыска, үбешәләр сүгәләк. Армиягә барган иде мылтык атамын диеп, агач мылтык тоттырдылар, вай кызмасын диеп. Алай итәргә кирәк, алай итәргә кирәк, алай итеп, алай итеп, яман итәргә кирәк. Гөлшәбикә матур авыл ераклардан күренә, Табигате алды белән сокланып гел генә. хакимияте башлыгы Зекерьян Галимьян улына бирәбеҙ. Әйҙәгеҙ. Быйыл бөгөн бит инде балалар көнө. Шуңа беҙҙең актив ҡатнашҡан ауыл биләмәһе тормошонда инде балаларыбыҙ күп Алағуз ауылында ла шуларҙы билдәләп үтәһе килгәйне беҙҙең. Администрация сельского поселения Абзаевский совет муниципального района Кигинский район Республики Башкортостан объявляет благодарность Аминеву Данилу Дамировичу за активное участие в спортивной, культурно-массовой, общественной жизни деревни и сельского поселения, отзывчивость и трудолюбие. Желаем вам доброго здоровья, счастья, благополучия, успехов в учебе, удачи, мира, добра, достижения намеченных целей и исполнения поставленных задач. Данил Аминев. Мындамы? Юҡмы? Шундай грамота Байрамова Тансылыу Галхайдаровне. Мансылыу. Бына ҡалай батыр бей. Советую Владимиру Хайдарьяновичу. Владимир. Владимир юҡмы? Лукманов Ильвер Ильнурович. Ильвер. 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 Кил бында. Яруллина Амилия. Яруллина Амилия. Әйҙә, бөтә сығын садик ҡылар. Килен, килен, килен. Әйҙә. Ильвер, ал. Исемдәре Амилия. Амилия. Амилия, ал. Батыр. Зарипова Евелина. Байрамов Станислав. Байрамов Станислав. Галхайдарович. Фатыхова Ания Фларисовна. Ания Фларисовна. Яндурина Гульзана. Гирфанова Айзиля. Сайфетдинов Султан. Батыр Аяз Фарисович. Шулай уҡ благодарственное письмо Астаховой Алисе Радисовне, администрация сельского поселения Абзаевский совет муниципального района Кининский район, Республика Башкортостан, выражает благодарность за добросовестное отношение к своей работе, активное участие в воспитании подрастающего поколения, культурно-массовой общественной жизни деревни и сельского поселения, отзывчивость и трудолюбие. Желаю вам доброго здоровья, счастья, благополучия, удачи, мира, добра, достижения намеченных целей и исполнения поставленных задач. Бик ҙур рәхмәт. Шундай балаларҙы тәрбиәләр өсөн. Внимание, не двигайтесь. Не смотрите. Не двигайтесь. Әйҙә, керегеҙ. Рәхмәт. Беҙҙең мәҙәниәтебеҙ үҫә, нығына бара, төрлө рухи йолаларҙан һут ала. Һуңғы ваҡытта башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәттәрен, милли йолаларын тергеҙеүгә ҙур иғтибар бирелә. Был йәһәттән Абзай биләмәһендә лә төрлө саралар үткәрелеп тора. Халыҡты кире ғәҙәттәрҙән арындырыр өсөн уларҙы мәҙәни тормошҡа йәлеп итеп, төрлө конкурс ярыштарҙа ҡатнашып, халыҡ менән эшләү бурысы тора. Ә хәҙер беҙҙе ҡотлар өсөн байрамыбыҙ менән Ибрай ауылынан Һомай фольклор ансамбленә һүҙ бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Ҡарап тормай ҡара йыраҡҡа, килдек дуҫтар ҡунаҡ ҡунаҡҡа. Районыбыҙҙың сигенә, Алагуз тигән еренә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар, милләттәштәр. Ошо изге ерҙең ысын хужалары. Һеҙҙе бөгөнгө матур байрам менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Залда бик күп балалар, уларҙы ла бөгөнгө матур байрамдары менән ҡотлап, барығыҙға ла ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете, аяҙ күк йөҙө теләйбеҙ. Байрамыбыҙ мөбәрәк булһын һәм һеҙгә музыкаль күстәнәс алып килдек. Беҙ Ибрайҙан, беҙ Ибрайҙан, йәмле һәй уйҙарынан, беҙ Ибрайҙан, беҙ Ибрайҙан, йәмле һәй уйҙарынан, һеҙгә сәләм алып килдек уңған ҡыҙ улдарына. Һеҙгә сәләм алып килдек уңған ҡыҙ улдарына. Магазинға яулыҡ килгән барлап алып алайыҡ, магазинға яулыҡ килгән барлап алып алайыҡ, ғаилә йылында ла дуҫтар йоҡлап алайыҡ.